Ingdeng kre-isi Karbi freshers meet Havarkehat college along kapaman pon birtang ton penor juitha. Lasonsi patumi Havarkehat college Karbi student union body hin pen patir pi pon si arnisia pharma naphan Havarkehat sport complex auditorium hall along Ingdeng kre-isi Karbi freshers social com meet ajai mek kepadopon. Ingdeng kre-isi la pentidisi first semester lo Charlie bangphu bang phiatuma phansita me kangthum karnipon bangsolong alhiaman pen kachetong dun Havarkehat municipal board chairman bidateron la pen professor megi ingti katharpi English department of Difu government college la pen assistant professor Birju Hanse assistant professor Bikison Hanse Lapen Havarkehat College along assistant professor atumdo ansita me chetong dunsi ason kachari nangji alam hehu chethan chimungpon bangso me along me charipon me phu parde singti lapen aluhik pachinipon kongchun bangphi merlin ronghangpi me along jaseme Difu government college lapen thongnokbe college lapen rokasen college atumsita me chetong dunsi RDP dun me along penang an lo Charlie also maratum chetong dun pen ali racham pidun thu la pen ajo por sita me cultural night sita me padopon si samjin pen me pachun pon chai me ki pon lage Ingdeng kre-isi Karbi freshers kam social meet pulo tape nini phan ke aloji certificate tengsi nini phan khapon lo tape da ma chetong dun pen ni ning arong o tape ke khedun long tape ni just met pen ke da Havarkehat college Karbi students union amei phu pen chenglo tape alali long cherap dun thu Berlin dodan GS tape alali tum kato kobe iklem dun ka cherap dun abang kodang kitum an tame ke cheng pet khaj jujetik an la dun ni si pet iklem ke dang ka cherap pe cheto ke teknolog ni di ningarong ko la son bang ni kolong lo adun thu bang ke alang litu jutang abang jiu AC abang putin si tame amethang pindeng support ba chirin dun si chingthang dun si labang so Karbi freshers si tame bipon labang si tame di kolong lo la ning ching sam ti lo la pen pindeng support chot kalide si alang litu ke kan tilun da ching si bang ke lengkum sok chot labang so kan ben si litu ka to be phan si tame napaklang pon lo la pen tu ke teknolog pen ning ta arong ping lo la sulong anut lo la da assistant professor hanse ke haido la pension si assistant professor ingti ke haido alang litu pen ta me mesen alam hai ke than ko ni arju long lo alang litu somar dum pension si non obe ka bang khang ko na jima goreng bar sai ko pension si alang litu machi palong dun ji khan pura tovar ke japon ka paklang ko na do ko alang litu arju long lo la pen lo ka Charlie pen hello ri tu gyan ke long ko la pen gyan lo ri tu ke me ka no sa ta me ke phak chi ja kong sa ta me lo phat lo ka Charlie pen ke long ko la bang so la bang just met ala ri tu RDP ko lo ati ke ala ri tu la bang so freshers ka ching room lo ala ri tu ke jong ko na the ke transforming society through education lo ka Charlie pen jo kham phang phan ko chela jo la bang so pen sa la ri tu ka do ko alam sa ta me than ko lo ko pen ni tu sa ta me ka do be la arju lo la son tha tha fin ni me than ka o so mar dom phan ke be alam ke la pulo na li tum lo Charlie nang ko lo ka Charlie jong la pu char kali desi la pu pas pe oi pa ai la pu kali desi me set pen Charlie lo pulo tang te arni ba il tum opportunity thek lo pulo tang te ini tum bang jo ka son si tum se tame me sen pe se certificate se tame di long dun ji certificate ke long dun jong quali anu ka break tum jong si me sen na percentage long dun pulo tang te ini tum ba sumar tum se tame long dun ji ko lam pen si di pe dun lo la pen na son thak si lo ka Charlie long alang li tum cherok dok peng do nang ji arni bang ka Charlie long alang itum si tame akto anu ka break di ube kimi tu bang bo la bang so ka ching hon se roi ka cherap se roi ba do nang ji la bang so lam si tame di alang li ka phat ko lo la pen tuning ri ko la pen la bang so lam pen se lam ka ti ko la hello jadi So, kat professor palewan ang deng si pining bang ke betul no. Ini tu kata ko betul sini no. The professors ke nana kimi
kebang tum han karchu tapan sing bipon bom pen alu hi sarpi kaman teng na che tong don legi Karbi English department of college main principal board pen na che tong do pen assistant professor Havarkehat college long pen bigison sir Havarkehat professor kata na che tong don do pen pas ni dom ke paklang kon lagi cultural adian thain pen ni dom lengpum sakchon la paklang kon iglo pen cultural dance ta doi kapre ka do pen ni dom long chokha artist ta doi ni dom band ta chokha pot popor pen $80 ake hai sonje dong ha alang li bahini ban sini tum chang kon cultural program nong phan ke Napena kunana ta college argument nili tum ka chok hapon ke Thoma Bay college vocational college ben government college ben ITI dolak ke nili tum la Havarkehat college long charge pet nili tum la Boro association namanda nili tum cheha ben Bengali association pana cheha TY association pana cheha lan belo nili tum ka chehange